australischen Christen, der mir berichtete, dass ihm in der Gemeinde verboten wurde, das Wort Israel zu gebrauchen. Il y a 2 semaines, j'ai parlé avec un chrétien australien qui m'a dit qu'on lui avait interdit d'utiliser le mot Israël. Sie waren in Sorge, anti-israelische geprägte Christen in der Gemeinde zu verlieren. Ils étaient en souci de perdre des chrétiens marqués par l'anti-israélisme. Pastoren und Leiter aus Kirchen, Freikirchen, Gemeinden, Pfingstgemeinden scheuen oft ihr klares Bekenntnis gegen Antisemitismus und Judenhass. Les pasteurs et les responsables d'églises libres, d'églises charismatiques ou d'églises pentecôtistes hésitent à s'engager clairement contre l'antisémitisme et la haine des Juifs. Und oft, weil sie selbst keine innere Position zu Israel gefunden haben. Et souvent parce qu'eux-mêmes n'ont pas trouvé de position intérieure par rapport à Israël. Liebe Freunde, Gleichgültigkeit und antisemitische Haltungen in Kirchen und Freikirchen gegenüber Israel gehören zur traurigen christlichen Normalität. Chers amis, l'indifférence et les attitudes antisémites dans les églises et les églises libres vis-à-vis de l'élection d'Israël font malheureusement partie de la normalité chrétienne. Das Schweigen liegt seit der Trennung der frühen Kirche von ihren jüdischen Wurzeln in unseren Genen. Le silence est dans nos gènes depuis la séparation de l'Église primitive de ses racines juives. Antisemitismus ist viel mehr als gegen das Volk Gottes Israel eingestellt zu sein. L'antisémitisme est bien plus que le fait d'être contre le peuple de Dieu. Es geht tief zurück in die Geschichte, in der die Kirche sich von hebräischen Wurzeln gelöst und den Menschen zum Maß aller Dinge gemacht hat. Il remonte loin dans l'histoire lorsque l'Église s'est détachée de ses racines hébraïques et a fait de l'homme la mesure de toute chose. Antisemitismus ist eine verborgene, negative Saat, die jederzeit wieder aufbrechen kann. L'antisémitisme est une semence négative cachée qui peut ressurgir à tout moment. Und Antisemitismus hat die Wurzel im Herzen der Menschen und wird von Generation zu Generation weitergetragen, wenn wir nicht lernen, das Schweigen zu zerbrechen. L'antisémitisme prend racine dans le cœur des gens et se transmet de génération en génération si nous n'apprenons pas à briser ce silence. Und wie können wir die Sprachlosigkeit überwinden? Et comment pouvons-nous surmonter cette incapacité à trouver des mots? Wir tun das hier auf dieser Solidaritätskundgebung und das ist wunderbar. Nous le faisons ici dans le cadre de cette manifestation et ça c'est extraordinaire. Aber genauso gefragt und noch mehr ist es gerade dort, wo du und ich, wo wir leben. Mais c'est encore bien plus important de le faire là où vous et moi nous vivons. In deiner Stadt, in deinem Ort, dort, wo du lebst. Dans votre ville, dans votre village, là où vous vivez. Bis in die 90er Jahre war die offizielle Erinnerungskultur innerhalb der Schweiz hoch umstritten. Jusque dans les années 90, la culture officielle de la mémoire était très controversée en Suisse. Der Historiker und Journalist Stefan Keller sagte in einem Gespräch über die Vergangenheitsbewältigung in der Schweiz am 22. Februar 2022. L'historien et journaliste Stefan Keller a déclaré lors d'un entretien sur la gestion du passé en Suisse le 22 février 2022. Er sagte, ich bin nicht sicher, ob sich wirklich, er meint in der Schweiz, so viel geändert hat. Je ne suis pas sûr que les choses aient vraiment changé. Il parlait de la Suisse à ce point. Es wird abgestritten, verharmlost und auch diffamiert, so Stefan Keller. On nie, on minimise et on diffame aussi. Voici les mots de Stefan Keller. Experten sagen, in der Schweiz neigen beinahe 40% der Menschen zu antisemitischen Klischees und Stereotypen. Des experts disent en Suisse, près de 40% des personnes ont tendance à adopter des clichés et des stéréotypes antisémites. Sie halten Juden für machthungrig, geldgierig und politisch radikal. Ils considèrent les Juifs comme assoiffés de pouvoir, avides d'argent et politiquement radicaux. Deswegen ist es eine gute Nachricht, dass die Schweiz eine Gedenkstätte für ermordete Juden in Bern errichtet und dafür 2,5 Millionen Franken vom Bundesrat bewilligt worden sind. C'est pourquoi c'est une bonne nouvelle que la Suisse construise un mémorial de la Shoah pour les Juifs assassinés à Berne et que 2,5 millions de francs soient alloués à cet effet par le Conseil fédéral. Aber wir sollten vorsichtig sein. Mais il faut être prudent. Denn jeder Erinnerungsort und jedes Mahnmal wird bedeutungslos, wenn wir nicht aus der Geschichte lernen und unsere Stimme erheben. Mais chaque lieu de mémoire et chaque mémorial n'a aucun sens si nous ne tirons pas les leçons de l'histoire et si nous n'élevons pas nos voix. Und wie können wir die Sprachlosigkeit überwinden?
Et comment pouvons-nous surmonter cette incapacité à trouver des mots? Und lassen Sie mich das als Pastor sagen, Et je veux dire ceci en tant que pasteur, indem wir uns als Christen wieder dem Wort Gottes zuwenden, en nous tournant à nouveau vers la parole de Dieu en tant que chrétien, indem das Wort vom Kreuz wieder neu unsere Botschaft wird. en nous tournant vers la parole de la croix, que ce soit le cœur de notre message, Indem wir das Wort von Umkehr und Buße wieder neu buchstabieren und in unseren Herzen empfangen. en nous laissant appeler par la parole à revenir à Dieu et à nous repentir. Indem wir die 10 Gebote wieder neu in den Mittelpunkt unserer ethischen Entscheidung stellen. En reprenant les 10 commandements comme point axial de nos décisions Und indem wir unsere Stimme erheben. et en élevant la voix, So wie wir es hier in dem Psalm sehen. comme nous le voyons dans le psaume. Da steht, sagt es unter den Heiden. C'est dit là, dites-le parmi les nations. So das hebräische Wort ist Imru, das kommt von Amar. Le mot hébreu, c'est imrou et ça vient de la racine ama. Und das ist ein Imperativ, keine Kannform, sondern ihr sollt es tun. C'est un impératif. Cela signifie vous devez le faire. Sagt es, der Herr ist König. Dites-le, le Seigneur règne. Und es erinnert mich an Jesaja 62, Et cela me fait souvenir à Ésaïe 62, in dem wir lesen, um Zions Wollen will ich nicht schweigen. dans lequel nous lisons « À cause de Sion, je ne me tairai pas, Und um Jerusalems will ich nicht innehalten, et à cause de Jérusalem, je ne m'arrêterai pas, bis seine Gerechtigkeit aufgeht wie ein Glanz und sein Heil brennt wie eine Fackel. jusqu'à ce que sa justice se lève comme un éclat et que son salut brûle comme un flambeau. Dass die Völker sehen deine Gerechtigkeit und alle Könige deine Que Herrlichkeit. les peuples voient ta justice et tous les rois ta gloire. So wer auf diesem Felsen steht, wird in Krisenzeiten nicht wandern, nicht wanken. Celui qui se tient sur ce rocher ne chancellera pas en temps de crise. Wir wollen gemeinsam erinnern, versöhnen und auf den Straßen ein öffentliches Zeichen setzen. Nous voulons nous souvenir ensemble, nous réconcilier et donner un signe public dans les rues contre l'antisémitisme et pour l'amitié avec Israël. Bitte nicht erst wieder im nächsten Jahr, Pas seulement l'année prochaine, sondern lass uns Bahn machen, die Steine aus dem Weg räumen. il faut frayer un passage, il faut ôter les choses qui nous entravent le chemin. Auf die Straßen unserer Dörfer und unserer Städte gehen. Aller dans les rues de nos villes et de nos villages. Es gibt viele Veranstaltungen, dort wo wir unsere Stimme erheben können. Il y a beaucoup d'événements et de manifestations où nous pouvons élever la voix. Ich lade Sie zum nächsten Marsch des Lebens ein, am 24.09. in Alltag auf dem Weg Altdorf auf dem Weg der Schweiz. Je vous invite à la prochaine marche de vie, le dimanche 24 septembre, sur la voie suisse, Und das ist zu einer der vielen Veranstaltungen der IWS. ou bien à d'une de ces manifestations des œuvres d'Israël suisse. Lassen Sie uns gemeinsam Licht sein. Que nous soyons ensemble, lumière. Mach dich auf Lève-toi und werde Licht, et deviens lumière, denn dein Licht kommt. parce que ta lumière arrive. Vielen Dank. Merci beaucoup.